Umushingamateka Apollinaire nawe yagarutse ku bya Kizingwe Bihara, ati hariho commission conjointe yari yarakoze ibice 98%, ati mwoduha umuco. Kizingwe Bihara, umuco twatanze ni uko twebwe twaravye amaraporo y'iyi migwi itatu, tukabona nta n'imwe isa n'iyindi, duca dusaba ko twofashwa n'izindi nzego zifise ubuhinga bwo gutohoza kudusumba. Ubu rero twarashikirije ico cifuzo abadukurira, twiteze ko uwo mugwi uzojaho vuba kugira ngo dushobore gutatura bamwe n'abandi. Nkuko navuze, hariho ivyoroshe kugabura, ibice 53 bikaja ukwavyo, 47 bikaja ukwavyo, biroroshe. Kubwira abo basavye amaparcelles ko ubu tutakibahaye amatongo, tuzokubaka hotel, ababishinye bakagumamwo, biroroshe. Guhamagara bene amatongo basansumishije, tuti mwese nimuzoze muri iyi ndwi, umwe wese ahagarare ku itongo ryiwe dusuzume, biroroshe. Mugabo twashimye gufashwa n'abandi bo mu zindi nzego zitabikozemwo mu ntango, kuko murumva ko zimwe mu nzego zacu ziri mu zabikoze mu ntango, vyogora gukosora amakosa. Hari usanga umuntu byaramugoye, ugasanga kwisubirako no kwikosora biragoye. Ubu rero twibaza ko bisa n'ibiriko biraja ahabona, nta bintu vyo guhisha birimwo. Tuhamagara abantu, ngira ngo iyo komisiyo niko izobibona, baje ku matongo, turabe umuntu wese aho yasansumi, turabe ba bantu bandikishije ibyo badafise abari, kuko ntawe uzokwemera yuko aheba itongo ryiwe abona uwo bahereranye ariko yandikisha ibirenze. Hariho ibintu mu by'ukuri aba des solutions mathématiques n'ibindi bisaba ko twese tuja hamwe. Ico kibazo ku bwacu twifuza yuko mu mezi make cohera, kikava mu nzira, abantu bakaja ku kivi. Ku kijanye honorable Pamphile yabajije Gitaza Bujumbura, terama embouteillage, ajya amafaranga tuzokoresha mu gusubiramo Gitaza Bujumbura, abayaduhaye ntitwemeranije yuko tugira amabarabara abiri, deux fois deux. Twaciye tuvuga tuti tuzoja dusaba abahinga bacu ko hagutse tubake dushire ku ruhande, tuzovume twironderera yacu. Umuntu aguhaye ati ndaguhaye mugabo ukora ibi, hari aho uvuga uti reka ndabitore, hanyuma nzokwironderera ibindi. Ama embouteillages rero, burya solution yo kugira ngo twubake ama embouteillages, hariho inyishu zitazimvye. Inyishu za mbere zitazimvye ni uko iryo barabara naho tuba turisanuye ko ryoba ringana kose, tugaca duhimiriza abikorera utwabo, benshi abantu bagaruka kubikorera utwabo, tugateza imbere transport, imiduga itwara abantu benshi. Burya n'iryo terambere n'ibihugu byateye imbere ariko babikora. Iterambere si uko ishinga ntaha asohokana imodoka, umupfasoni wiwe imodoka, abana babo imodoka, naho baba bazifise. Iryo si iryo terambere. Kuko izo modoka zose zitatu zisohotse, zisohoye amadolari y'igihugu, ibitoro ziriko zirangwa n'amadolari y'igihugu yasohotse. Ariko tugize amabarabara nk'aya makaritiye mwumva menshi yagiye arabaho atagira amabarabara, tugashobora gushiraho izo modoka, vyofasha gukoresha ibitoro bike n'ama embouteillages, kuko imodoka imwe ya Coaster itwaye abantu 30, canke ziriya bisi nini igatwara abantu 60, hama ugaca usohora imiduga 60, abantu nabo baba bazifise bari kumva ko embouteillage. Rero hariho uburyo bwinshi bwo kugabanya ama embouteillage. Tuzogera turakoresha uburyo gutwara amahera make, kuko mwumvise imigambi hari imigambi mikuru mikuru mu by'ukuri izoromoroka ikindi nigenda izotwara amahera menshi, imigambi yo kwimba ubutare no kubuhingura, imigambi yo gutwara amahera menshi, twopfuma duheba ibindi byose tugashirako inguvu, kuko izotuma iziromoroka izindi secteur. Yabajije kandi ikijanye n'inzira y'indarayi. Inzira y'indarayi ni umugambi dusangiye n'ibihugu duhana imbibe, Tanzania bwa mbere, hama na Congo. Aka gace ka mbere ko kubaka kuva Ruvinza tuja Musongati, amafaranga yo kugatangura twarayaronse mu banki ya Afurika ijejwe iterambere, bazotanga miliyoni 98 z'amadolari. Muri budget ya leta, murazi turafise miliyaridi zirenga 200. Ubu rero urwego nshingwantwaro rwa BAD rwaremeje aya mafaranga. Aho tugeze ubu ni uko amasosiyete yari yarahiganwe, twacaguyemo atatu turi kumwe na Tanzania. Hariho sosiyete zibiri z'Abashinwa n'imwe y'Abaturike. Ubu rero izo sosiyete ziriko zirakora ama offre yayo technique na financière. Basavye ko twobongera ikiringo gushika mu mpera z'ukwezi kwa kabiri. Twibaza mu kwa gatatu ko baba bazoba bazanye ama offre, tuce tugira analyse turi kumwe na Tanzania na BAD, tuje hamwe. Twibaza ko bashoboye kuronka non objection mu kwa gatatu canke mu kwa kane. Tuzobaha amezi 2 yo kwitegura, kwitunganya, ibyo bita mobilisation. Twiteze rero, turavye ikirangaminsi c'imfatakibanza dufise, ko bashobora kuba batanguye muri iryo ci ritangura. Ku bijanye n'ahahoze isoko nkuru ya Bujumbura, twaratunganije igicapo c'ingene iyo soko yosubira kubakwa. Twarasavye abahinga babidukoreye kutugirira intangamarara y'amafaranga vyotwara, n'umuntu yoshiramwo umutahe ingene yoyagarura. Ivyo rero, ico gicapo twaramaze kugishikiriza abadukurira. Iyo nteguro, ico twokwita montage financier préliminaire, baraye bayiduhaye ejo. Tuzosaba rero intumbero abadukurira ku buryo mu minsi iri imbere twotangura kuvugana n'abo bifuza gushiramwo imitahe. Ku kijanye n'amahegitari 300 mwavuze ko twokubakamo ama barrages d'irrigation muri Maramvya, nivyo ko dufatanije n'ubushikiranganji mu byo bujejwe, harimo uburimyi n'ubworozi, turiko turubaka ama canaux, ama barrages n'ama canaux d'irrigation muri iki kiyaya c'Imbo. Mu mafaranga turiko turakoresha ubu, inyubakwa turiko turubaka zizoshobora kwiriga amahegitare 950. Twaragize urugendo turi kumwe na mugenzanje ajejwe uburimyi, twosuzuma ahubwo ko ari mu Maramvya, kwizi hegitare 300 zitoba ziri muri izo, nizitaba ziri muri izo, uburyo bubonetse tukazoshishikara. Iki kandi ni igikorwa c'iteka, kuko nk'uko nyakubahwa honorable Suguru yakivuze, avuga akajeke, mu kurindira ko kajeke iza, murumva ko natwe twatanguye. Aya mazi twayakuye muri Gikoma, abaca kumutakura, muhora mubona ugeze ku Gikoma ziriya nyubakwa zihari. Ni amazi rero tuzokura muri Gikoma. Biriko bikorwa na OBUHA, abakozi bacu bafatanije na SRDI nabo mu bushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi. Kizoba rero igikorwa c'iteka kumva ko en toute saison izo hegitari hafi 1000 zitazobura amazi. Nyakubahwa umushingamateka Anatole nawe yagarutse ku ma construction anarchique, aravuga ati ibikorwa bya OBUHA mu province bitagaragara. Arongera aragaruka ku ibarabara rya Ngozi, Ngozi Kirundo, ririmwo ibinogo. Ama construction anarchique nayavuze ko hariyo projet de décret twa abahinga bateguye, twimirije kuyirungika vuba, yerekana la délimitation des centres urbains, tumenye ibisagara dufise, tumenye n'ama délimitation twobiha, gutya abantu ntibashishikare bubaka badakurikije urutonde. Iri barabara rya Ngozi Kirundo, bijya binogo turabizi. Ku kijanye no kuzibira ibinogo muri rusange, kumbere ndacishurire rimwe. Twari twatanguye ibi bikorwa mu mwaka uheze. Kuri programme twari dufise kuzibira ibinogo bingana metero quadrato 60,000, ariko twarashoboye kuzibira ibinogo bingana hafi metero quadrato 120,000. Ni ukuvuga twagwije kabiri ibinogo twari kuzibira. Ufashe metero quadrato 120,000 ukabigira ibarabara rimwe, uca ubona ko hafi 10% y'amabarabara yose y'ikaburimbi yacu yari yamaze kumera nabi, kuko ufashe ibirometero 1200, 120 000 mètres carrés, uca ubona ko ari hafi 10%. Rero ibikoresho twari dufise bica biraduherana, cyane cyane ibikoresho mva makungu nk'ikaburimbo. Mu kwirondera rero vyasaba ko tubanza gusubira guhumbira, na cyane cyane tugahumbiza amafaranga y'agaciro. Vyarashitse rero haraba igihe tutashoboye kuronka n'ingoga ubwo buryo twasabwa gukoresha. Hama ikindi naco nuko amabarabara yacu menshi arashaje. Aya mabarabara amaze imyaka 30, 40. Turavye uru rugero rw'imvura dufise muri aka karere no muri uwu mwaka, twese turabikurikirana, ni runini cane. Turavye igitigiri c'imiduga yarongerekanye cane, amabarabara ashaje, ugateranya imvura nyinshi, ugateranya imiduga yiyongeye, birumvikana yuko aho uzibiye uno munsi, ugarutse ejo usanga impande yaho hamaze. Kuba ikindi kinogo bisaba rero igikorwa ca misi yose, bisaba ko twamana uburyo tutama twaronse. Arico gituma twibaza ko nk'uru rutonde duhawe rwo gukora ibarabara rya Bujumbura Bubanza, turibaza ko ari urutonde ruzorama nawe nu iryo barabara rizomara imyaka itari mike. Hamwe rero twosubiramwo aya mabarabara, cyane cyane nka mu gisagara ca Bujumbura, muri iyi projet izokubakira ibarabara rya Gitaza Bujumbura, harimo ibirometero nimba ntihenze bishika 4 vy'amabarabara yaha mu gisagara ca Bujumbura azosubirwamwo. Muri ayo mabarabara mbere hakaba hariho n'iri barabara rica imbere y'inyubakwa y'amakoraniro y'inama nshingamateka. Ayo mabarabara rero asubiwemwo mu buryo bushasha azomara igihe, azoramba. Ibindi turiko turiyumvira, murabona amabarabara yacu navuze ko ashaje, umuzigo wariyongereye, amakamyo menshi aremereye aca kuri ayo mabarabara ashaje. Burya indarayi tuyironse, umuzigo mwinshi uremereye ntuzosubira kuza ku mabarabara yacu. Ikivuko ca Bujumbura kiko kirasubirwamwo. Tanzania bagira nabo nyene bubake gari ya moshi iva Tabora uza Ikigoma. Tanganyika izosubira kuzana umuzigo. Turibaza ko bizogira akarusho, kandi amabarabara abaye meza, tugize iminsi tubiyaga no mu bushikiranganji bwo gutwara abantu n'ibintu, si ngombwa ko umuntu wese azotegerezwa kuba afise imodoka gwiwe. Burya amabarabara ari meza, transport public, kwiyunguruza muri rusangi, vyotuma umuntu wese nawe unoba afise imodoka adategerezwa gusohora imodoka yiwe, gutyo amabarabara yacu azigamwe.